Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang da·alba an·ching namen important topic-ko discuss ka·gen. Da·o na·song Western media news outlet-rangchiko article chapa ka·arangniko news khobor tariarangko niatode, India cross red line. India is an enemy, not a friend or a neutral ine bang·e chapa ka·arangko na·song bang·en niken. Indiba maini a·selo India-ko, red line-ko India cross ka·aha, India-de enemy-sa, neutral-ba ong·ja, ripengba ong·ja inerang maina Western media-rangara India-ni kosako India-ko andake news khoborrang chapa ka·enga ine inode ripengrang recently Russia aro Belarus apsan ong·e ge·sa military exercise-ko dakengachim Russia-chi, jeko Zapad military exercise inemung agana. Ia exercise-o participate ka·na ba bakko ra·na gita India-ba India-ni Air Force, Army, Navy ge·gittamkon watataha Russia-chi, total gimikmango 100 ong·ja, sak 65-rang. Iade mangmang military exercise-an ong·a. Military exercise-kosan dakna gita dake ba military exercise dakgipao bakko ra·na gita dakesan an·chingni India-oni sak 65 soldier-rang re·angachim. Maming dakgrikanio bak ra·na, go·grikanio bak ra·na re·anga ong·ja ripengrang. Indakonaba Australian media-rangona kingkingan India-ni uchi re·anganiara ian dangerous optics ong·gen, mane dangerous batgipa optics ong·gen. Quad-na inerang Quad group-rangko mention ka·erang inataha. Aro iasan ong·aigija, na·song ka·mao seanikoba niken ianibo. India-ni ia move-ra US aro Europe-ko direct open challenge ka·a gita dakenga. Jeni a·selo million billions Western country-rangming India-ni threat ka·grikani namen risk ong·gen inerang bang·e na·song news article chapa ka·arangko niken. Ia andake dakanirangan media-rangni nambatsranggijagipa ranta aro nambatsranggijagipa kam ong·a ine aganatna siken. Mainanoba Russia aro Belarus-ni ia Zapad minggipa military exercise-ko India ge·sa country mangmangsan bak ra·na re·anga ong·ja ripengrang. Bang·a country-rangan bakko ra·na re·angachim. Indiba pura news media outlets gimikon na·song India ge·sa mangmang country-ko point out ka·e, target ka·e ka·e headline chapa ka·arangnikosan niken. Ia Russia-ni Zapad military exercise-ko a·gilsakni ge·20 plus country-rangan bak ra·a. Ba a·gilsakni ge·20 country-rangan an·tangtangni military-rangko Russia-china watatokenga. Jekai Pakistan-ba ong·jamaina, China-ba ong·jamaina. Indiba ia country-rangni against-o ba ua country-rangni kosako nibo China, Pakistan, Russia-china da·o military exercise-ko ka·na re·angengaha. Ian direct NATO country-rangko challenge ka·enga. US-ko, Europe-ko challenge ka·enga inerang news article chapa ka·arangko niken. Nikjawa. Maina asolan da·o Western country-rangara actually oe country-rangba uandaken aro media-rangba indaken India-ko target ka·batenga. Da·o na·songna anga list-kon direct mesokatenga, ia kai nibo ripengrang. Da·o Russia aro Belarus-ni ia Zapad minggipa military exercise-ko dakengon badia badia country-rang bakko ra·aigen ba bakko ra·enga, uni list ong·a. Ia kai nibo Bangladesh, Pakistan, Congo, Iran, China, Cuba aro una agre a·gilsakni dingtang dingtang various country-rang, total ge·20 country-rangnaba bata. Indita country-rang an·tangtangni military-rangko watatenga ia military exercise-o bakko ra·china gita dake. But why only India? Maina India-kosan target ka·enga? Ian India-ko namgija dake a·gilsakna mesokna am·enganiba ong·a. Aro mingsara ong·jok news tarigiparang attention-ko man·na, viewership-ko man·na gita dakeba rikenganiba ong·a. Aro na·songna anga clear ka·atna, ia military exercise-o USA an·tangba manderangko watatenga. USA-oniba observer-rang re·angenga ia exercise-ko monitoring ka·e nina gita dake. Da·o chanchiate nibo ripengrang. Na·songchi bakane, na·song an·tangan re·angode, na·song an·tangan participate ka·enga ong·ode, unode namaiama. Indiba iano India participate ka·a ong·ode, bak ra·a ong·ode, India-de mai red line-ko cross ka·aijokma? Da·o maini a·selo West-chi India-ni against ong·roroengaha, Uni gimin anga na·songna gitcham video-ona aganatachimne ripengrang. Re·baenggipa sal somoirango India bang·a challenges-rangko chagronggen, uan baksana Indian manderangba jerangan agatechi dongengachim. Basically, USA-chiba ong·ja maina Australia, Canada, aro dingtang dingtang various Europe-chi dongengachim ua andake dakgipa manderang racism-ko face ka·na gita dake nanggen ine na·songna aganatachimba. Da·o bataba batbebengaha, minisal ma·mangoba Indian saksa mandeko gitok rasotaha ineba knaa. Una agre saksa bi·sako mall-o mai dake Dove minggipa hand wash-inchima, shampoo-inchima uko on·eming, na·a an·tangko su·srangbo ine bi·sa mangmangkon dirike agane donangenga. Da·ode ia video namen viral ong·achim. Na·songba haita saobarangde nikenggen news-rango, social media-rango. Da·ode indarike racism namen bang·taenga. Skangoniba racism dakgiparangkode face-de ka·na nangade nanga. Indiba bang·jachim ine aganatna siken, but jen somoioni USA aro India-ni relation on·tisa ups and down ong·angengahachim. Da·ode unoni aro bate batsrangengaha. But da·alni ia particular case-ode ba ia topic-ode country-rangnide maming dos dongjachim indiba media-rang, Western media-rangona kingkingba mai dake India-ko target ka·enga. Mai dake namgija narrative set ka·na ama dakenga media-rang mangmangan. Da·o na·song nikahakonba, Western media-rangba ramram ong·ja, mai dake soitan. Side ge·sachiko niata ong·ode, Trump Modi-ko birthday wish ka·ata dakenga. Post maming ka·e, call maming ka·e. Indiba, side ge·sachiko niata ong·ode, Western media-rang India-ko bodnam ka·na joton ka·enga. Indakeming ripengrang, da·o last-o na·songna anga aganatna sikenga, jerangan kobor tariaton, date-rangko sejolatbon ine inengachim, uan na·songna anga video a·bachengo na·song screen-o niaibo, angni asongengaba mo, ua ka·mao na·song screen-o niaibo. Unon na·songna anga date-ko sekame on·jolatenga. Unon uko nien na·song ma·sibo mai tariko video-kora taria aro mai tariko upload ka·a ineming mo. Aro bang·a complain-rang sokbaenga, ian sound quality namjaenga, derderenga inenrang. Da·o indarike bang·a message comment-rang sokbani a·selo anga an·tangba check ka·e niaha ne ripengrang. Anga an·tang check ka·e nion angade maming problem-rangkon man·ade man·ja. Gipin mobile-rangoba anga try ka·e niengaha. Video chu·gimikko wate maminge niengjok. Dakona mingba ku·rang gimikan tip-top-an ong·aiachim. Da·o na·songchi mai daken dirike knaengabai ukode angaba name dake aganatna man·jawa. But angni ma·siani gitade da·o Red Sea-o cable cut ong·aha, internet cable cut. Da·ode uko da·o tarienga. Haita repairing ka·a matchotkujaengakon da·ode uni a·seloba an·chingni Asia-o mostly name dake internet man·jaenga. Jeni a·seloba indirike ong·engakon ineming anga aganatna siken. But actual mai problem ong·a ukode ma·sija indiba an·chingni Asia-ni ning·o bang·a biaprangon da·o net name dake proper man·jaenga, internet cable Red Sea-o cut ong·ani a·selo. Deming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.